Today, we head to Mexico again, a land with a musical heritage as wonderful and varied as its regions, traditions, and cuisine. With so many different styles to choose from, is it reasonable to find one that can bring together all Mexicans? Better yet, is it possible to choose just one song? Let's find out. Ese lunar que tienes, cielito lindo, junto a la boca, no se lo des a nadie, cielito lindo, que a mí me toca. Se alegran, cielito lindo, los corazones. Aunque no lo crean, sí, es posible. Es posible encontrar una canción que una a todo México. No quiero decir que esta sea la única. En realidad, existen varias canciones que pueden reclamar ese título imaginario, pero entre todas hay una que es dueña exclusiva de un rincón especial en el corazón de los mexicanos. Cielito lindo. Ay, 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 ay. Canta y no llores. Es una frase que seguramente hemos escuchado varias veces, aun si no sabíamos qué significaba o a cuál canción pertenecía. Nos presenta dos opciones fundamentalmente opuestas. Cantar, que representa la felicidad, y llorar, que representa la tristeza. Y nos indica sin vergüenza cuál de las dos es superior. Porque cantando se alegran, cielito lindo, los corazones. Es un segundo himno no oficial para el país. Un símbolo informal del espíritu de México. Fuera del país, los mexicanos suelen cantar esta canción para identificarse como compatriotas. En los partidos de fútbol, sobre todo los internacionales, los aficionados a veces cantan esta canción para alentar al equipo nacional. Es tan querida esta melodía que muchos mexicanos se enfurecen cuando alguien pone en duda su origen. Resulta que esta acusación es común y hay quienes aseguran que la canción originó en Cuba o España. Para llegar al fondo de esta controversia, consideremos la primera estrofa. De la Sierra Morena, cielito lindo, vienen bajando un par de ojitos negros. Cielito lindo de contrabando. Quienes dicen que la canción no pudo originar en México citan esa primera línea, porque en este país no existe una Sierra Morena. Pero en España sí hay una cordillera con ese nombre.
Es cierto, entonces. El primer verso de Cielito Lindo tiene origen en Andalucía. La Sierra Morena española por siglos tuvo la reputación de ser el refugio de ladrones y gitanos. Algunos versos y cantares regionales mencionan los ojos negros para simbolizar a los ladrones que habitaban esas montañas. Pero ahí termina la controversia de Cielito Lindo. Después del primer verso, Quirino Mendoza y Cortés, el autor mexicano de la canción, toma esos ojos negros de ladrón y los convierte en los ojitos de una bella muchacha que baja del monte para robarse el corazón de un indefenso enamorado. En conclusión, más de 90% de Cielito Lindo, incluyendo aquel famoso coro, es absoluta e irrefutablemente hecha en México. Caso cerrado. Por lo tanto, si estaban preocupados por la controversia, este resultado es motivo para honrar el consejo de la canción. Thank you, Sara, for that track, and thank you for watching. If this is your first time with Ritmos Latinos, check out the rest of the playlist. If you like what you see, subscribe, because there's more to come. Bye for now.